YTF Julaibari Division ni luajwng bai tini phungni damse tama jorao Kuaiphang Community Hall nogo palaijakha YTF ni Foundation Sal. Aro phai manjakha TTAADC haphangni EM borom gwnang Suhel Debbarma karwibo Tipra Motha Julai Division ni President Hara Mojumdar Tripura, Mahicharan Tripura, Sobita Jamatia, Punilal Tripura no karwibo kubuni adongrok. तो हारेंगे, but one last fight हम लोग जरूर करेंगे। और one last fight thansa chinte. Chini o thansa chobano kebo tei kasi manya. Kwbangma buini dopha leader wngthung, buini, chini against o je party tongnai wngthung, borok tini Tipra Mothano thor thor kwlwi sutwi kubui tongo. Tangwi, tangwi, chini bubagra kubui, chini bubagra kwrak leader, je leader no bui rang bai pai manya, mai bai bo pai manya, ain bai bo thoki manya, kok bai bo mechin manya. Obo chini bubagra, buini hazar hazar leader ni chini bubagra khoroksa soman. Chini bubagra khoroksa buini hazar hazar leader. Abo chini kwtal kaham. Chwng semai tongnai. Chini hani bubagra o hano kisa phiyokna bagwi tini bwsa hwnkha hwnkhe chwng tini bono logi nai, tini sabo logi nai ba? Chwng agi bono chwng logi laikha. Manik Sarkar logi laikha. Tam mankha. Chwng joto sibu abo kebo kebo chini sanmanya. Tangwi hwnkhe history kebono pogwi thangya. History tongwi thangnai no. Aboni bagwi chwng cherwi naithai. Chwng agi tamo mankha, tamo kwmakha, chwng tamo tongmani, borok sogwi kha, bebak chwng tong, muitu khlai. Abo thani chini borok, thani chini aswk abo chwng salai mani. Chwng bo year jate chwng majority tongmani, tini chwng borok sogwi kha. Aboni bagwi tini o jagao chwng omono chwng muitu nang nangnai, tini twi kwrwini problem, lama kwrwini problem, school tongo teacher phaiya, teacher tongo school kwrwi, hospital tongo doctor kwrwi, doctor tongo hospital kwrwi, omo hai kwbangma chwng problem face khlai tongo. Aboni joto bebak solution bor mani hwnkhe, jephru chwng Greater Tipraland mannai, a Greater Tipraland mamani bisingtwino chwng bebak solution wngwi thangnai. Aboni bagwi tini bubagra sai tongo. Norok just tei bisi jora nangya, just 7-8 mas norok thansa khe kha baksa phan baksa yak baksa yapri sidi, hakhe chwngno tei kebo kasu manya. Aboni bagwi tini o jorao chwng teibo bujinai tongo. Tini thanai jorao chini chwla sikorok, chini sikla chwlarokno majra berwi, kwrwi kwrwi case kha, tei Julaibari o majra berwi kwrwi kwrwi case kha, arrest khlaikha. Chini bubagrano Mohanpur attack khaimani, keboni arrest khlaikha? Khlaiya ble? Aro chwng sijago, o sarkar samni bagwi, o neta samni bagwi chwng sijak ble. Tini Julaibari bodnam khai jail dai mano hwnkhe, tini Asrambari o, tini tula sikro problem mano khai, nwng tini case jail dai mano hwnkhe, chini bubagrano attack khaimani nwng ta jail dai maya. Tini je bongni montri kwcham, Sudhir Debbarma no attack khlaimani tini logi logi arrest khlai jail dai mano hwnkhe, chini bubagrano attack khaimani tangwi jail dai manya. Abono chwng pore sijak le, saboni logi sabo tong, o neta rok sabno khana, saka saka de hamjagwi tong, kubui kubui de hamjagwi tong, chwng sibo, chwng Tiprasa ta bukaliya, ta public belai kheno.